Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 9 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aziyar hóbor óbode, yíantu giyóde cúkkurbaré zennúa Thailandor mazé miting goijjíl, híbar mazé Dhaktor Yunus sáfe añára Rohingyaré kessú wabes dibolla rikuwes goijjíl, híyanor mazé Bormár torfóttun 1,80,000 manúic wabes goríbou hoil. Ar Bangladecóttun yehón juab diyé dé manúic ín nodibóu buli hoiyóre. Ar hoiyúm dé ekkán hóbor, yián ki kúcir hóbor náki perecanir hóbor, yián onoráttun zasai gorí saá foribóu, zendilla náki giyóde yíantu 2 din age RSO tonzim zennúa asé, hénottún Arkanor mazé larái goríbolla hoiyóre 50 zon manúic giyé Mogor andare. Ar lasor mazé zai hoiyúm dé, añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé dé híyanor mazé añárar murubbi ókkol dhoilla bodhoilla báfere, dhoilla bodhoilla konfius mikká ói giyói ki añárar Abu Ammar sábore loiyóre tará politik kélar dé, náki añárar Abu Ammar sábore tará zulúm gorér? Endilla kessú hóbor onorár muúntu hoiyúm. Acá gorí dé añár fúañre tákiyóre fúra foijjonto hóborgán fúni zaiba buli. Age cúru gorí aññí, zennúa Dhaktor Yunus sáfe añárar Rohingyaré wabes goríbar babute Bormár hókumolla hotá hoil, íbar mazé 1,80,000 manúic tará wabes goríbou buli hoil. Tóile Bangladecór hókumotor torfóttun Bormár mazé mesej diyé dé, ze manúiccún 1,80,000 manúic wabes goríbou hoiyó, iín ki Bormár decítta hoi mani loiba dé, náki Rohingya hoi mani loiba dé? Í hon sistem gorí Rohingya iín wabes goríba dé? Aijja 7 bosór baade zodi ki 1,80,000 manúic basí loi faijjó, héngori manúic iín hon torika loi zaiba dé? Yián dase Bormár torfóttun 5 dinor moólot loiyóre tará ekkán sual goijjíl Bormár hókumotor torfóttun, hókumotoré. Tóile Bormár hókumote hotá yiánor juab aijja 5 din foijjonto di no aiyé. Yiánolla buli ehón Bangladecór hókumote hoitó saádde manúic iínoré tará lizaibóu dé noó, ibá uggúa tará ódde cótani goijjé fán goijjé dé manúic iín lizaibóu dé noó. Tarár torfóttu giyóde hailla estemel lekí hoói diyé dé sáf sáf gorí, manúic ze manúic ódun 1,80,000 lizaibóu hoiyé, manúic iín diya noóibou Bormár hókumotoré, héen hoiyóre tará sáf sáf gorí juab de félaiyé. Tóile kiyólla juab híba diya foijjé héen hoilé tará yar age yó hoói fare Bormár hókumote manúic iín lizai nofaribóu de yián. Kiyólla lizai nofaribóu? Arkan tarár ná de yiánolla. Arkan ehón tarár Bormár hókumotor ná de yiánolla tará manúic iín lizai nofaribóu, ar tará juab ó hontú dibou? Zettór mazé mitingor mazé uiththé tará hotár hotá hoóa forer hísabe, hé hotá yián hoói félaiyé dé zendilla manúic 1,80,000 lizaiyum héen hoi. Kintu taráttun zaga nái manúic iín wabes goríbolla. Ki Bormár decítta hoilók, náki Rohingya hoilók, ziín hoilók lók, tará manúic iín wabes gorí nofaribóu, zetékkal foijjonto Arkanoré, Arkan dec azad nóoiyo. Tóile Bormáye larái goríbou Arkan loi, Mog loi larái gorí zodi ki Arkanoré Bormáye abbar loi faijjé héen hoilé, toi baade dec yían, dec yíanor mazé Rohingyaré wabes goríbou dé. Iín bicí dure. Hísab gorí zailé 200 bosór laibóu. Añárar nosól, sair nosól, fañs nosól fúrai zagói foribóu, baade Rohingya kemottún Arkanor mazé zai faribóu dé héndilla surot asé. Eén óile acá gorí dé añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onorá kiyólla Bangladecór torfóttu manúic iín nodibóu hoi juab de félaiyé dé yián buzí faijjó buli aññí acá gorír. Ehón aiyí ekkán hóbor hoiyúm hoiyé dé, ki kúcir hóbor náki perecanir hóbor, yián aññí nize yó nozaní. Zendilla añárar Rohingyar furana tonzim Rohingya Solidarity Organization, RSO zennúa asé, ennottún giyói dé fóoru 50 zon manúic faraiyé hátiyar loi cóñ. Aññí onoráre dhákottún futhúkkan diyí dé, yián dase añdáror mazé de tálla héddur dahá zadde yá, duróttu dahá zadde íba uggúa Mog, Mog bagi, iín RSO-r fuain, garí loi taráre nito aiccé. Tóile Mogor andháre tará dase Arkanor mazé larái goríbolla hoiyóre giyé. 50 zon giyé, ítara aró zaibou. Tóile larái hár loi goittó giyé dé uggúa hotá né ela? Zeénnin RSO r dhoóñr dhoóñr lidar komandar ókkol asé, tarár hañsé zodi ke añár bidhiyo gán zadde óile, añáttu yó tarár hañsé sual goittám né hoódde, manúic iín diyé dé ki militeri larái goríbolla, náki moribólla, náki ARSA loi larái goríbolla? E suallan añáttu goittám né hoódde ítararé. Mor báiyain, zetará RSO r komandar ókkol asó, onorá añáráre e hotágan juab do dé, ze 50 zon manúic tuáñra Mog bagir andáre dheféçaiyó, manúic iín ki militeri loi larái goríbo dé, náki ARSA loi larái goríbo dé, náki Arkan dec sómolibó dé? Yián hondilla goríre tuáñra komandar ókkole manúic diyó dé, e hotágan añárar fura Ruáingga zatire hotágan buzá diba bóli añárar torfóttu onorár hañsé yiánnan sual gorír. Tóile manúic iínoré lizai baade hoiyé dé, yá tuáñráre eçé ainní dé larái goríbolla. Larái goríbolla, larái hár loi goríbolla? ARSA loi. ARSA re elaka sák goríbo hoiyé dé ibá, Mogor torfóttu de asé, yián to kessúdin age hoil, elaka sák gorá forer héen hoil. Zendilla ARSA ye eçé beci disturb gorér, mazé mazé mari mari, tóile añárattú de asé elaka sák gorá forer. Héen hoiyóre manúic maigge diya. RSO r torfóttun 50 zon manúic diyé, iíne cúndor gorí larái goitté hoi giyé. Zai, yá tará hotá fusár goijjé dé, hotá hoiyé dé héçe, saádde ARSA mara foribó dé. ARSA re de faáror cínggi yó de dhore ela. ARSA r nam fúnile Moge muti féle hoódde, ági féle hoódde fen bóri. Yá Moge yó de dhoradde héçe, faáror cínggi yó de dhoradde, áñti yó de sólam goredde hon ARSA r militeri ókkolore. RSO 50 zon manúice ki goríbo héçe? Etará ki goijjé, hálot sai, no háçibo engori raitta gúm giyé, ebong itará estara nito aiccé garí loi. Eçé sai suti Rannicír mazé dái, kintu 13 zon fuain dáiye goi. 50 zonor boitta 13 zon manúic dáiye goi, aró 37 zon ehón Mogor héçe asé. Iínor hálot hondilla óibo de yá tuáñra zano báiyain. Yá ki har hosúri diba? Náki militeri RSO r zeén mujahéd ókkol giyé dé tarár hosúri diba? Náki tarár komandar lidar ókkolor hosúri diba? Yián onorá báfi faro. Yián ki kúcir hóbor náki ferecanir hóbor, yián kessú no buzír. Ze tará lidar ókkole manúic iín diyé, taráttu saf saf gorí fusár gorá foittó. Ki ARSA re maitto zadde, náki Bormar hókumotoré maitto zadde? Náki Mog bagir fúañti beton hábolla zadde, endilla uggúa taráttun hotábattára táka foittó. Yá taráre Arkan Armir mazé loiyóre zodi ki beton dito bóli yá uggúa, añára thiañ hamabólla, añára uggúa hókumot, mani Arkan azad ói giyé, Mog azad gorí félaiyé, añára tarár fúañti sáñt dilam, añára tarár loiyóre hókumot gorí uggúa ói. Héen hoi uggúa hotá accíl. Yá zai mottón zodi ki taráre hotá uán hoiyé héen hoilé, tuáñráre eçé ainní de, ARSA re maribólla, ARSA sák goríbolla, ARSA re dáfaibolla. ARSA re Moge dhorar, militeri ye dhorar, faáror cínggi ye dhorar, tará no mutibó. Yá Rannicír mazé gúm giyé fán gorí, kintu 13 zon manúic dái Bangladecór mazé giyé kemot. Zai, ebbe tonzimot no za, zar górot te giyói. Dái. Górot zai, yá bafmaré fuziyan, gana guccíre ítar hoiyé. Endilla mamala, añára dái agi goi de. Yala hítara dái, ó de tonzimot zai, zar hátiyar gotte te, ziyót era foijjé híyót eri, yá tará lukai giyói. Yá taráre tuar. Hone? Zeénne RSO r komandar lidar ókkol asé, tará tuar eri. Yá tará, ze 13 zon manúic giyé híinore tuar, iínolla bóli hátta dholar ma fuçi mas moribó, tará de hénte burá maincóre de mare. Ze sóoille, hénke sóoille de híinore maribó. Iye, iín Ruáingar uore ki tal soledde, iín ki soledde, iín kessú buzí no fare né, óiye bazi ól, báiyain ól. Yala uçé 37 zon táki óiye de, Arkanor mazé, iínor uore barata solaibó. Buzí sógoi báiyain, buzí sógoi. E Ruáingar hálot muúmikká zai hondilla óibo de híyan buzí sógoi. Itará yar age yó Jomuna TV r mazé, Bangladecór zona Jomuna TV asé, yór mazé interview r mazé itará hoil, añára Arkan Army loi bútore mazé mazé hotá yó hoi, añára itará loi eri mili zuli ham gorí de héen hoil, Bangladecór faáror mazé. Tóile tará zettót mazé itará loi uggúa ham gorér, tarár manúic don sá, diya foille tará hókumot goríbolla na, Zendilla ódde taráre zendilla department hókumotor mazé manúic lage, fulic lage, military lage, bout dhoilla bodhoilla ókkol nani nasiga lage. Tóile endilla mazé loito uggúa yá dhoilla hotá. Taráre ARSA maribálla hoilé, hé, ende lizaiyóre ARSA mara dibo héen hoilé. ARSA ye zoñle zoñle maredde hín itará dekíle, deikké noni VDP hín, yíantu 4 tarikor mazé zano tará lorai goijjé, íbar VDP deikké noni fura Ruáingga zatiye. Tóile e tará asé gosá gulir muúntu moitto zaibo. E tará filimot mare, mare noni ela. Kiyólla báiyain, aga gujja buzí nosaiyóre, hás gorí lidar ókkol zeén RSO-r komandar ókkol asó. Onoráre hoóidde bazi ókkol, báiyain ókkol. Onorá héndilla manúic diya foille do. Sóiyi báfe, zettór mazé tuáñra tarár uggúa ham gorí dec azad goijjó buli hoór, yíai zodi ki Arkan Armir fúañti yó zodi añára Ruáingar RSO-r fuain kessú asé hoilé añára yíanor mazé namonzur no saiyó. ARSA mari, mari, hítarare mari felók mone hoilé, tobo honó eddin, mumkin 200 bosór uggúa, 200 bosór baade yó honó eddin añárar Ruáinga uggúa Arkanor hókumotor mazé accíl RSO tonzimor manúic hín, ítara honókkan Ruáingalla ham goittó mone hoilé gorí faribó, gorí faribó hámaka. Tóile ítalla yiánolla buli añára dase yiánor mazé namonzur no, zodi ki añárar RSO-r fuain héndilla Mog bagir mazé zaiyóre góille héen hoilé. Yá zodi ki góli añára zeén mujahid ókkol asé, híin ókkol lorai gorá der héen hoilé, híin maribálla, mari felabálla loi zadde. Añí ehón zedún añár Bangladecór refugee kemor mazé añárar femili ókkol, murubbi ókkol, maa bóinain, baf báiyain asó, beggúnore ekkán request goijjum de, onorár fuain, onorár beçain, onorár báiyain endilla RSO tonzimor fúañti dór héen hoilé ekká báfi sindir hon zaga zadde, Mogor fúañti moille hoçé gañraibó de, yián báfi sindir saibá buli añára acá gorír. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, acá gorór modde onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Ehón aiyí añárar Abu Ammar sáfor kessú hotá hoói, añárar Abu Ammar sáfore dóijje dé dháhar oddón uore, zennán niki Indiyar bodhar asé híntun. Tóile añárar Abu Ammar sáfore híntu dóijje, eçé Sottogramor mazé, Bandorbonor mazé kiyólla ainné? Yián ekkán fura koum confuse báfanar mikká mo giyé goi. Kessú kessú murubbi ókkole hoódde añárar Abu Ammar sáfore híntu dóri eçé ainné dé hodún hoóde policy. Tará politic kéladde hoóde aní, ya, mani Arkanolla ham goríbo, ham gorá faibó. Endilla kessú maincé hoór. Ar kiyé hoódde añárar Abu Ammarore beci zulum gorér, tará hotá niyalabólla, oñlottún ke fúñc golá der, marer, endilla gorér, yar dhoilla manúic. Ar kiyé hoódde yala Abu Ammarore endilla ador gorér, mani sairjon muçé gas iba dibólla raikké, beci ador gorér, kiyólla hoódde ador gorí kessú din baade ARSAr dhoóñr dhoóñr komandar ókkol aró asé, zendilla niki Cék Burhán sáb, Ustad Hálek sáb, endilla endilla dhoóñr dhoóñr komandar ókkolore abbar dhahaibó, dhahái taráre yó dóribo. Kessú kessú maincór ek ek zonor ek ek dhoilla báfar iya. Tóile intu añára honnán loiyum hotá? Añárattún hotá híin luwa noforibó. Añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar goijjé dé, eçé añárare fura Ruáingar hoillata suri maijjé dé. Political óggoi, zendilla goríbo goróggoi, eçé Abu Ammarore bon goijjé héen hoilé fura Ruáingar holizar mazé tará agat goijjé, suri maijjé. Tóile añára tará gom goríbo, Abu Ammarore bon gorí añára Arkanolla ham goríbo, ekká añárattú báfa noforér. Yián belkul no. Kessú no. Añárar Abu Ammarore tará Bangladecór hókumote dóriyóre añára Ruáingalla ham goríbo hoódde yián, ó Ruáinga musolman ókkol, belkul biccác no diyó. Yián no de hotá. Hé tará political hoódde misá hotá. Añárar Abu Ammar sábore tará plan ek gola eri gereftar goríyóre yala añárar Ruáingalla ham goríbo en gola añárattú biccác za foribó niki? Kessú no. Añár murubbi ókkol ze tará bout dhoilla bout dhoilla báfa sinta gorór, yiánor mazé kessú báfa no foribó. Añára Ruáingare fissá fela dibolla ién hodún tarár politic. E tará Abu Ammarore dóri baade politic gorí gorí añára Ruáingalla ham goríbo de yián belkul misá hotá, yián no de hotá, yián añár Ruáinga koum biccác no diyó. Mor báiyain. Tóile añárar Abu Ammar sábore Bandorbonor mazé kiyólla ainné? Héen hoilé añárar Kissú kissú báiyainde endilla hoór hoóde mari félaibo, thiañ háibolla, utarátte thiañ háibo, ducmon ókkol héçe, dustó ókkol héçe, hé thiañ háibolla hoóde. Endilla kissú hotá hoór. Onoráre aññí uggúa báiyor ekkán kilip fúnai, baiththá mikkáma. Tóile bái óiye yó kissú yó uggúa nizor information hísabe kissú hotá hoiyé, Abu Ammar sábor babote. Yían nam fúno, añár last 2 minit hotá hoiyé, hotá fúra dim, age onoré aññí fúni felo. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára Rahimot murubbi ókkolor ekkán hétab gorá zadde. Añárar Ortakkat murubbi ókkole zuhazuk táko de óile eriya. Amir sábore Bandarban elakat ainonor motolob bout dilla aiyér. Óito fare Amir sábore eta miçá bail diyóre moidanor modde aró dhoór dhoór báiyain asé de híinore dhakait fare, miting gora forer, endilla endilla hamor, hén hoiyóre. Dhoilla bodhoilla felan furan gorait fare. Ar midiya ókkolor yiántu Amir sábore dhaháiyore, midiya ókkole de asé, foila foila dóri mottor hoóile héndilla gorí hotá nohoór. Baade Amir sábore yiántu dhoilla bodhoilla izzot goijjé fano dahár, dhoilla bodhoilla kessú buzí no faribár hálot. Óito fare, muúmikká dhoóñr ekkán bála hamor, tóile tuáñrar becá beci lager, hén hoiyóre Amir sábore ta bail di dhakaiyóre. Aró ehón moidanor modde asé de báiyain ókkolore gereftar goráibar rocnit banait fare. Yián ekkán añárar buzá. Te hétolla bóliyóre, honó hálotor modde Amir sábe dhaki diyó onoráre, onorár zagar modde ar zon de façáiba de, añárar hás goríyore muháteb, añárar nayek Amir Cék Burhán sáb, Ruáingga koumor holizar tukura. Yá baade añárar ustad Háled sáb, Ruáingga koumor holizar tukura. Onoráre muháteb, onoráre becá beci muháteb. Honó hálotor modde Banglar zobinor modde onoráre Amir sábe dhakile foijjonto onorá Amir sábor edaat no manódde hé no fán gorí, onorár zagar modde aró báiyaindóre de façáiyore, tarfore yó añárar cañdi tukura ókkol, onorár honó kessú ói zaile goi, añárar duniyar modde decide gorón sára ar honó ói za nái. Añár hotágan, añárar Racimor murubbi ókkol, onorá aró tahúnor sáte añárar báiyaindóre húciyari diya zo. Hoói no fare yián Bangalor, Bangali ókkole, Bangali, Borma, India, tin dece añárar zobinoré borat gorí hái, añáráre girós boncó no dedde. Yián añárattú buzá foribó. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, báiyain fúinno. Tóile añára yó ki báfiyum de ela? Añára, aññí entú diyán hotáre loiyóre, onoráre 1 minit hotá hoiyóre hotáre aññí biri biri fúrai diyum. E bái bái hotá saádde, añárar mujahéd ókkolóre, añárar Cék Burhán sábore, añárar Ustad Hálek sábore, tará hotá saádde, héndilla Abu Ammar sábe zodi ke dhahailé oddón, tuáñra nize nozaiyó, tuáñra zon mani óilde añára fura koumoré báca de felom. Right. Sóiyi. Mogor, añárar Abu Ammaroré mor bái, tuáñra sóiyi bábe sinó né? Ze Abu Ammare 1000 bar la ilaha illallah foille, 1000 bar aró Ruáingga, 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 Ruáingga hoóde héndilla uggúa Abu Ammare, Abu Ammare maitte, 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 maitte mari félaile oddón. Abu Ammare honódin ar uggúa komandar dhahairé nogolaibó. Yián ekkán aññí Ruáinggar torfóttu fura Ruáinggare hoóidde. Abu Ammar hoóde íba endilla uggúa manúic, ze Ruáinggalla buli hoiyóre nizor zindigiré dórmot de félai faijjé de héndilla uggúa Abu Ammar íba. Híbare abbar hotá hoi feñsot félai mari, añárar komandar lidar ókkole abbar dhahai faribó, yiánoré onorá biccác nozaiyó, yián noóibo. Baade añárar mujahéd ókkol, zenin ARSA r fous ókkol, dhoóñr dhoóñr komandar ókkol, etará ki héndilla ekbar bekufai goijjé buli hoiyóre arekbar goríbo? Yiáno biccác nozaiyó. Ze maincóre tará dud bát dhahaiyóre bic miyagi hábaiye, héçe arekbar zaibó? E lidar ókkol, e komandar ókkol, añárar hoilla ókkol iín, Cék Burhán sáb, Ustad Hálek sáb héçe zaibó, yián biccác nozaiyó. Añáráre ze hókumote dud bátor mazé bic miyai di hábaiyóre zibon bór holizaré hala gorí félaiyé. Hétara zodi ki eén cómot mazé aró dhoóñr dhoóñr ham ókkol gorí zodi ki añára Ruáingaré bukot bazá loi eén goillé don, añárar hoilla fári goi de yían zura noloibó báiyain. Añára fura Ruáingar hoillar mazé tará sóri maijjé dé. Tóile mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onoráttun añárar ARSAr báiyain Abbas zai dóra dibo hoódde, yían berkúl noóibo, yían noódde báippá tuáñra. Iín ze báiyainde sóiyi báfe añárar Abu Ammar sábore hondilla gorí gereftar goijjé dé yían nozané dé hétara edún báfa sinta gorédde. Añárar Abu Ammar sábore cúndor gorí bát háito dahái, dud bát diyére, kela diyére, hábaito dahái, héçe fuañti bic diyé dé. Héçe ammotto añárattú utaráre úñciyar gorí diya foribó né ki? Noforibó, incálla. Añárar báiyain zetékal ekzon fous uggúa komandar zinda asé, Arkan sári din nonilibó, onorá fura Ruáinga zatiye dua goró añárar mujahid ókkolólla. Acá gorídde onorá añár hotáre buzí faijjó, añár hotá eddúr mazé fura diyum. Añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onorá zetará añár bídiyo bídiyo soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.